Non mi ricordo più come si gioca Perché è l'arancione se il mio colore preferito è il viola Io sono il viola Scommetto Alex che è il viola No io sono il viola Ah si effettivamente Tu sei rosa come sempre Oh io non mi ricordo più come cazzo funziona Cerchiamo di non ucciderci subito Cioè io cercherò di non ucciderci Easy Se vuoi venire a giocare Spero anche si dai Facciamo una partitina tutta insieme Ovviamente lui continua a pensare che sia io La prossima partita la facciamo con Letteralmente mi sono suicidato Cioè ragazzi sono un pro giurta Questo è un pro gamer Proprio un pro gamer Te la pigli in culo Ale Sì Cazzo Raga perché c'ho la visuale cinematica Come si taglia la cinematica Cazzo Per fortuna però mi ha chiuso No tagliamo questo Tagliamo questo Devi schiacciare error Se usi la tastiera Allora io c'è il pad E allora non lo so Ah non lo so io che cos'è la pad Visuale cinematica In che senso Ah cerchio Sì ma porca te stavo aiutando intanto Cerchio comunque No ma sono riuscita a toglierla dai Su non ti offendere Porca di una puttana Godo Porca trotto Questo è un passato Mi chiamiamo esattamente come c'è scritto lì sotto Come vedi in basso a destra Io mi chiamo Giampiero tecnologico Io mi chiamo Alex Ma era la tecnologia È la tecnologia che si sfrutta Su siamo Immortale Ma io c'ho il casco aperto Faccio più FPS Con il casco aperto Perché è RGB Uiii Però Alex No Godo Avevo il turbo Avevo il turbo che cosa Direttore Ah lì che ancora 10 Beh perfetto No Luca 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 Devo riprendere quel tocco che avevo Quel tocco Perché lui la tastiera La tocca Cioè Non la usa La tocca Lui fa Passi Non ho visto il vuoto Cazzo Vabbè Allora dillo no Lo dici Io sono un demente Lo dici Lo dichiari De più mente Quindi sono un uomo della mente Che fa Una cacca mentale Di battuta eh La merda mentale Lo so anch'io che sto nel palco Tipo Quella è umano però Ti consiglio Tenete sempre premuto Shift No Vado nel cil Vado lento Perché con shift Vabbè tipo più veloce Cascolo Ma cosa cazzo Se la pigli nel culo Te lo devi Ah Eh sono un po' indietro io Eh lui è indietro Lui è del paleolitico È rimasto un po' indietro Sì Già sto Leggermente Eh ah Sì è che Che cosa Puoi fare Il Cosat Il Il Zatkaco Oh Salve No Ti prego Sì Godo Godo E quindi io sono Io sono tipo 9 6 7 Ma Sì Ancora per poco No Bro Incredico No Si gode Ma si gode tantissimo Marti lo uccidiamo un po' Questo Questo Lì Beh Si potrebbe Eh Alleanze No Non si fanno Le alleanze Ne sei sicuro Eh Oggi Lo decide Il D Cato L'indicato Lo sapete Lo sa che si è bloccato Ah Ah In due Lo chiudiamo dai No No Sì Grande I Ragazzi sono 8 I Non per molto Si si vanta ancora Sì Che voi fate Il doc qua I I No doc No No Me ne frega un cazzo Te muori Ok va bene Esploderemo il doc Tutte e due Eh Doc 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 Dopo mi dice I comandi Da mettere per la play No Per il controllo Ma questo sei te Pensavo fosse Lei che Ok Vediamo che cosa Sono fuori Ok Allora Tu sei quello È bru Io ho il potere Del salto Si vede Guarda è rimasto il cerchione Qua Ma che schifo No noi facciamo Cagare La gente Dove il bagno doc Aspetti Via No Ale Te la prendi nel culo No E se No doc Che ha sette Attenzione Ma Dai per favore Non ti guarda Mi sto per Chiusi Chiusi Ma che cazzo Avete fatto Ah Basta Si Oh Il doc Sta scendendo A 5 Eh Pian piano Pian piano Siete smettere di far teaming Sennò mi ammazzo da solo Così siete tutti contenti Ah Mi stretto troppo Mi sono suicidato Switch Prendiamo questo No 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 Il palazzo È bello No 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 Guardi ti ho un po' Ok no Mi ho intrappolato È se te che l'ha intrappolato lui No Ah no Io dico no E sei sicuro Marti madonna Che sfavento Perché si fanno team Che pezzi di merda Salto easy Ah no Questo sei tu Ti ho schivato Vai Ce la facciamo Fare sto qua E vabbè Ma che cos'è Non dite subito Non giocavo Eh ma il doc È stronzo Beh ognuno può teamare Con chi vuole Cazzo Sia una merda Facciamolo arrivare a 5 E poi Va sto teaming Va bene Marti M Guarda la scia Come si è Ah no no Sì avevo il salto Marti Non mi è scisa Sì ma raga Mi sta Eh ma non E uno Questa mi è piaciuta Vedo te Sì però ho letteralmente rifatto la tua stessa La tua stessa scia E tre Vai Vabbè ci stavo Vabbè ci stavo Vabbè neanche teaming Invece Tachilano No l'ho schivata Ma poi c'è il salto lo so Ciao Saluto Oh mio dio Quando è che è diventato così forte? Non lo so Non l'ho mai cercato Ma secondo me non è il più forte Siamo i scarsi Marti Appunto hai ragione Effettivamente Perché l'ultima volta era scarsissimo lui Sì Senza offesa Vabbè è vero è verissimo Perché non l'ho mai cercato io Scea mortale Ah perché noi siamo noi diventati più scarsi E non è lui diventato più forte E no E io lo dobbia No No si fa così E dite no Così Hai visto come si fa Così Close Adrazia Vai Però Però Forse Ali è un pochino troppo alto Io non vorrei dire Ma ne ho tre Eh ma io vado secondo statistiche tecniche Sei un po' Te è un pochino troppo alto Io no Io sono mazzo Sono 6 metri e 49 Il doc ha la mamma Best friend La mamma del doc È una grande la mamma del doc È una grande Però o meno è morto Aaaaaaah Provi dai Dai almeno Lei sei morto Eh almeno è morto Guarda quante vite ho Sei morto per una buona causa Ok E lui tenta di chiudere Ma non chiude Perché Non è in fuoco Oh no Cassio Uff Lo facciamo arrivare a 5 E smettiamo di timmare Ma sicuramente Io non sto più timmando Sì perché noi eravamo ancora a 5 Ora noi siamo a 2 e 1 E allora Che cos'è Questo cambia i pati Le pati Lui cambia Questa che Come si chiama Non hai capito Ah ok Ma questa è la Non la so No io ma sono le persone che hanno più vita di me Tipo Tipo le tartarughe Anche se non sono persone Però noi Siamo vinta Ok No Pensavo di avere ancora un margine Dai Che merda Ti gioco Hai detto te che volevi killare anche me No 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 Morty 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 ti ho sfiorato Tipo Così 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 Adesso me la campero Perché ho 0 vite Ah sì Oh cazzissimo Dai cercate di non ucciderti a te Visto che ho 0 vite Ma Il signorino qua Sì Lo voglio per il morto Mhm Ciao Ale Facciamo ciò che potenziamo E tu vai a quel paese Due volte Ale Vai a quel paese Quattro volte TEEEEEEE Sì Che volte Che scazzo Ehm Ehm Piung Mamma di Ah Eh Non vedo Devi uccidermi bellissimo Non l'hai fatto Eh ma non lo voglio rischiare Eh Invece rischiare Eh poi va bene Lo so premuto Ah Alt f4 Ehm Ehm Tutto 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 Marti si ancora con il tuo cadavere Ciao Bello Eh da insultare Dai nooo Ma che schifo Ok adesso io vado a lei Ti va piano Va sane Va a Milano Dai No No Vince il doc Che pallo E secondo te perché vado sane Vado a Milano Vai Ale Jump anche questo Dai Ecco vai Questo è pareggio Ale Non Non ammazzarlo Aspetta la fine Perché Devo perdere la calma Io so cosa scelta la fine Non so se lo sa Per questo sta in centro Però va mancando il secondo Qua è legge Area ridotta Io non l'ho mai fatta Stavo lo sangone valido Fate lo sapevo che non lo sapevi Non so che sei tipo un botto in trappola Eh vabbè E ho vinto Camperate fate schifo Ma io non lo capisco Entro io Nemmeno un momento Nella partita La merda Hai campeonato mezz'ora con Ale Questo è il motivo perché non c'ho più scia morzale Perché quando tipo Io vi batto Mettiamo una seconda mappa E' più piccolo Poi teammate E fate schifo È molto semplice No dai Non teamiamo più Sono due round Da vedere Questo è il secondo round Ora nessuno team Va bene No te lo prometto Dai Nessuno team Sicuramente Non penso Non penso Neanche io sto pensando Non so io E si gode E' un andato Mi è piaciuta però questa Mi è piaciuta Anche se sono morto mi è piaciuta Io vado piano Chi va piano Chi va sano E va a Milano E non a Roma Chi va piano Va sano E muore Lontano Vado Vedi Io l'ho detto Chi va sano Muore Andava piano E muore Chi va piano Va sano Ma muore Io vado piano Chi va piano Va sano E va a Milano Cascene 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 Andare piano Non è la migliore scelta Cascene No dai Per cosa lo dici Bro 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 Ah E tu salta Intanto è sprecato un salto Per niente Me ne fotte Una saga di stiscia di milizia Oh cazzissimo Ah doc Lei mi ha fatto il barco Grazie Prego Che ti devo dire Io volevo entrare dentro Il mio cerchio magico Cosa c'è in quel cerchio là Non lo so Faglielo scoprire a lui Stavo guardando un attimo Lì che hai Eh sì No ti ce lo stavo guardando dietro Guardalo ancora Mi fissa Ne sei sicuro? Se lo guardi riesco ad ucciderti Se no no Tipo ho dato tre botte La play O per far danni Oh Guarda Adolio Non le persone che Forse ti piace di più Non è che l'unico Io lo gioco Così Ci ho giocato un po' Poi L'ho solo fatto per allenarmi Per portare qualcosa Per un'aranza Vabbè Se lo ridici Io stacco Spe la gatti Vabbè se lo ridici Stacco Per una settimana E quindi che c'entrano i gatti Ma i gatti sono buoni da mangiare Alla griglia Mi sa che era un messaggio in codice che l'Ikia non ha capito Proprio per niente Vabbè se lo ridici ancora una volta Settimana Anzi fino a settembre Che ho visto C'è un brù Da andare piano Perché quell'altro c'ha già otto vite E non può continuare da vivere C'è ne ho otto Marty Fatti i cazzi tua magari Dremmi lo fai E va bene C'è Mi chiamo il fai Mi spiro a pompa di volte Il doc ha sette vite Quando mi hai ucciso Mi hai ucciso Mi hai ucciso Mi hai ucciso Cioè non mi hai ucciso Ma mi hai ucciso Quando mi hai ucciso Mi hai ucciso Mi hai ucciso scritto Marty si è arrabbiato E io ho letto un'altra cosa Ah ho capito Bello Marty si è arrabbiato Con i gatti Arrabbiato ovviamente Ti è consigliato Allora che in codice Mi senti in codice Salve stoc Come va Lo svita Pazzissimo Io provo a usare la prima persona No no Non ci provo più Per due secondi Già stavo No dai ci provo Chi vuole con me Usare la prima persona No Io uso la prima persona Io uso la seconda Non è vero L'ho messa per un secondo Ah ok Siamo due persone bellissime Beh non lasciarli via di Oh cazzo Però se mi uccidi Mi può scappare Dubble Il dubble Il dubble Ah Attacca 667 Non mi sta bene Non ci credo Oh Cosa è successo Mi ho schivati due Però lo prendo E quindi Nei quattro Scusa Non sai contare Ah zitto Io No Vabbè Ah E per fare un salto Puoi per farne un altro Porca Pussola Pussola No No Tu c'è il turbo Però non me ne fai Io mi uccido Mamma mia Basta Sto fermo Che è meglio va Già l'altro C'ha 6 vite Non va bene L'altro All'alba Io mi uccido Non ci credo Era impossibile che ti salvavi Senza Sì potevo salvarmi No no potevo Potevo Pensi che ho notato che non hai il turbo Che hai il turbo Io ho quello che fermo al tempo Quindi quando qualcuno ha bisogno Tipo che è con qualcuno che è in difficoltà Vuole che ferma al tempo Come lo dico Cioè me lo dico Che lo fermo Vabbè E ti entro per altri 10 minuti Per essere Va bene Intanto sono 6 minuti Vabbè Vuole entrare dentro il mio cerco magico 2.0 E ti entro nel sedere Posso entrare io Sì vai No no Non puoi Cazzo cosa faccio ora Ti suicidi E muoio Oggi muoio Ho deciso di morire Cazzissimo Dai Che schifo Doppio cazzissimo Doppio kill Doppio kill Oppa devo andare piano Siamo tutti a 4 Mi è piaciuto il cerchio magico Mamma mia La magia del Ci ha messo dell'erba Dentro al cerchio magico Dell'erba Cerchio magico Vuole entrare ancora nel cerchio magico No no Non sto scherzando 3.0 No thanks 3.0 Wow C'è lui Lui è andato È completamente Wow Perché fai l'acrobazia In moto GP GP La moto GP No Suka Perché io non devo guidare al bordo Perché al bordo non sa guidare Tu non sai guidare e basta Io non devo guidare al bordo Perché il bordo guida me Questo dovrebbe essere una poesia ragazzi Adesso Adesso appena abbiamo finito questo round Voglio andare a leggere le cose Se io non capisco qualcosa E si rinominate ancora una volta quella roba Al perf Spella E io te l'ho detto Mi senti fino a settembre A me va bene Ah sì ovvio No su se Ma non ti importa niente Va bene Puoi dartene allora Ti puoi pure Levarle a levare Anche perché mi verrai a cercare Perché ti annoierai So già Quindi Mi serve No C'è tipo 20 persone Che mi chiedono Solo 20 persone No Solo 20 persone Solo 5 persone Solo Solo Io sono stato 2 mesi senza coppia Quindi credo che ce la farò E allora Sì Gioco con quella cinquantina Tanto vedo che sei sempre pieno di gente In chat Si dovrebbe Nel senso in chat vocale Lì perché ci vuol tempo a crescere Le faccio crescere la rabbia tra poco No vai via Vai via Vai via Vedi che è cresciuta la rabbia Saudita Quella è esaudita Ale io vedo che Marti Lei è esaurita E vabbè Un ragazzo di 14 anni Si suicida andando in moto Viene schiantato Viene schiantato Vuoi andare a leggere cosa Eccolo Quando perde Non mi Piango Sono Luca Allora Easy Wish Wish Va a comprare i libri su Wish E poi li legge Ciao Marti Doc ma perché non si compra GTA su Wish Vediamo cosa le arriva Cerca GTA su Wish Forse arriva l'immagine di una moto No no A parte di sgherta Cerca GTA su Wish Non è andato il salto Possì io questa persona Appunto creato il 13 maggio Eh Guarda la condivisione Ma in realtà su Wish Scherza di scherza Ma so Ma chissà quanto guadagnano Perché ok Il coso costa due Potrà pure costare due franchi Ma la spedizione è 40 Cioè 40 Minchia Ma Luca non sa neanche cosa sono i franchi Ale Ti ricordo che lui è italiano Ma siamo anche i franchi Non è che cambia tanto Io non so che cosa Wish Vediamo un po' GTA Switch Se lo trovi Madonna Ma se ne è già andato lui No Un genio ragazzi Se ne è già andato Volevo andare a leggere cose Ma lui legge i prosciutti Guarda Ma perché ho usato il salto Io pensavo di avere la super velocità Ho usato il salto I prosciutti nascono Si accoppiano Crepano Dai guarda Fidiamo velocemente Almeno cambiamo mappa Facciamo quella bella La seconda Ho avuto presto a care Siamo 1 ora e 50 Abbiamo ancora 10 minuti Quindi faremo Una Mi suicido perché Almeno facciamo un'altra partita No Non c'è il tempo Quindi non so quanto ti conviene E vado a 5 minuti Metti Durano Cosa ci devono centrarli Ho conquistato Quindi ti consiglio di vincere Quindi è l'ultima partita che farò Penso che crepi No C'entro nulla Con questo tente In poche parole Devo ucciderti altre 3 volte Io avendo 0 vita Ma a me basta aspettare 40 secondi Ho vinto Cazzo No perché ancora Mi sei sicuro che hai vinto Forse anche prima Hai ragione Giusto Scusa per la battuta No ci stavo in realtà No ci stavo in realtà No ci stavo in realtà Mi sei sicuro che hai vinto Non ci stavo in realtà Noi re